أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kembali kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Dan hendaklah engkau jadikan segala zikir dan segala tasbihmu itu 10 kalimat. Masih tentang beberapa adab kita setelah salat subuh sampai terbitnya matahari. Di antaranya kita memperbanyak semalam yaitu zikir, memperbanyak tasbih sampai kiranya timbul matahari. Lalu kata beliau, zikirnya nang bagus, tasbihnya nang bagus, itu diantaranya ada 10 macam. Yang pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada juga. Yang kedua, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Yang ketiga, la ilaha illallahul wahidul qahar, rabbus samawati ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Yang keempat, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kemudian yang kelima, di antara tasbih dan zikirnya, la subbuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Yang keenam, subhanallah bihamdih subhanallahil azim. Kemudian yang ketujuh, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih wa as'aluhu at-taubata wal maghfirah. Kemudian yang kedelapan, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Kesembilan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Yang ke-10, bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la bis sama wa huwas samiul alim. Yang masyhur zikir atau tasbih kita setelah salat subuh ada namanya wiridul latif. Wiridul latif karya atau susunan daripada Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, itu wiridul latif. Nah, itu di dalamnya itu termasuk wirid-wiritan, zikir-zikir, tasbih dan lain-lainnya yang bagus dibaca imbas subuh. Nah, lawan imbah asar, seharusnya imbah asar ada juga. Nah, cuma kita alhamdulillah syukur-syukur, mudahan kau menambahi tiap subuh Jumat kau membaca syukur-syukur dulu. Cuma sih kurang itu. Cuma syukur-syukur. Ada tabaca ngarannya wiridul latif. Nah, itu wirid itulah nang banyak dianjurkan Nabi atau dibaca oleh ulama-ulama imbas subuh, dikumpulkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad, ngarannya wiridul latif ngarannya. Nah, syukur-syukur tabaca. Nah, inggih biar cuma paginya aja, sorenya belum lagi. Biar cuma seminggu sekali, belum tiap hari lagi. Cuma syukur-syukur. Supaya kita ada juga menggawi ngarannya amaliyah imbas subuh. Nah, nang biasanya imbas subuh
langsung ke Padang, imbas subuh langsung ke Pahumaan, imbas subuh langsung ke warung aja seminggu sekali imbas subuh bawirid. Ya Allah, mana harinya hari baik mah. Nah, wiritannya apa? Wiridul Latif. Nah, kan yang kita baca tadi ada di sana. Ya Allah, ingin bismillahirrahmanirrahim itu ada di sana. Nang la ilaha illallah syarika lahu mulkul hamdu ada juga di sana. Pokoknya sudah kita tinggal menikmati aja. Allah ingin kadosa bukan kadosa. Kadosa bangalih-ngalih menyusun seorang gitu. Nah, makanya kita ini ngarannya adalah penikmat, bukan pembikin. Nah, lah beda kalau orang bahari kayak ulama-ulama kan kayak Abdul Al-Haddad itu pembikin. Nah, tuhuk sin mengumpul-ngumpulakan ada ngarannya Ratibul Haddad. Tuhuk mengumpul-ngumpulakan ada ngarannya Ratibul Attas. Tuhuk mengumpulkan kan ada ngarannya Wirdul Latif dan lain-lainnya. Nah, kayak Imam Sulaiman Al-Jazuli juga penyusun daripada salawat dalil khairat. Kan di dalam dalail itu takumpul salawat nang hibat-hibat. Ingin salawat apa, salawat ini dan itu sebagainya. Lalu dikumpulkan sidin ngarannya dalailul khairat. Nyamannya kita. Yang tinggal mengamalkan aja lagi, tinggal membaca aja lagi. Mudahan kau mengamalkan nih lah. Nah, ini aja tadi bukan merasa cukup, cuma merasa untung tak baca aja. Nah, bukan cukup lagi karena belum tiap hari. Nah, yalah ini cuma untung tak baca. Nah, daripada kita baca itu. Nah, ini. Mudahan istiqamah biar sedikit sudah istiqamah orang. Ini jar Nabi juga apa? Khairul amal adwamuha khairul amal. Khairul amal indallah adwamuhu wa in qalla. Nah, atau kama qala Rasulullah. Sepaling bagus amal di sisi Allah ahabbul a'mal indallah. Nah, itu ahabbul a'mal indallah adwamuha wa in qalla. Sepaling dicinta oleh Allah amal ibadah itu nang mudawamah, nang istiqamah, nang kawarutin wa in qalla sekalipun sedikit. Nah, lah cuma kita kan ada syukur sedikitnya, syukur kaum menggawinya. Ya kawati banyak juga, Bang. Ya kawa rutin juga, Bang. Cuma ya sakawa kita saituannya mudah kau menambahi. Nah, cuma adua muhanya nang dicari nang kawa rutinnya tah. Ya biar ibarnya tadi nang kayak kita sudah bukan kita merasa cukup, bukan belum cukup. Kawa baca dalail seminggu sekali, syukur benar. Ya lah ingin mudahan nang sedikit ini kawa mudawamah. Kau baca burdah, kamu membaca Ratibul Attas, Ratibul Haddad seminggu sekali istilahnya. Mudahan kau rutin sedikit nih istilahnya cuma tamakan nih. Ya lah ingin cuma kau rutin. Nah, itu barang. Ya lah ingin kata kau tiap hari. Nah, makanya salah satu cara kita marutinakan, salah satu cara kita supaya kau mudawamah adalah mengerjakannya dengan berjamaah. Nah, itu salah satu caranya. Nang kita iman lamah nih. Ya lah ingin nang kita banyak nafsunya nang kuat nih. Caranya diantaranya supaya kawa mudawamah, supaya kita kawa rutin menggawi dikerjakan dengan berjamaah. Ulun pribadi nyata. Ya lah ingin di manakah kaina berjalan pas malam Jumat bisa kada baca juga burdah. Nah, kalau ingin di kampung tak baca aja, ini berjamaah. Baca saurangan bisa kada baca. Ya lah inggih. Kenapa tadi? Karena itu berkah berjamaah. Dan memang ya lah inggih dengan berjamaah itu kawa insyaallah jalan mudawamah istiqamah. Nah, jadi itu Bang di antara salah satunya kita tuh. Ya lah inggih kita isi tiap malam acara. Ya lah inggih. Kenapa tadi tiap malam kita berjamaah? Karena amun seorang kada baca. Nah, ya lah inggih jadi kita baca berjamaah. Ya lah inggih. Barang inggih sapanggal kan usianya 2 panggal ada Bapak. Ya lah yang penting ada kawannya. Nah, ya lah yang seorangan aja Hawaii juga. Nah, ya, dan kata baca tadi. Nah, di bawah berjamaah ya syukur-syukur ada aja nama ngawani. Nah, pulang dah. Nah, ya lagi tinggal lagi napa mudahan mudawamah. Ya lagi mudahan sampai ke mati itu ha. Nah, ya lagi kada baapihan. Nah, kembali. Jadi itu napa ada beberapa zikir tadi. Nah, nang sudah inggih disusun oleh Sidin di kitab sini. Ada 10 macam. Nah, inggih. Aja jadi ringkasnya aja. Yalah, nggih, bahwasanya kita ini disuruh
banyak-banyak berzikir. Kenapa garang? Karena supaya banyak juga ingatnya lawan Allah. Itu adalah kita disuruh banyak-banyak bacaan dan sebagainya. Kenapa garang? Supaya kita banyak juga ingatnya lawan Allah. Karena ujar Imam Ghazali, orang yang ingat kepada Allah 4 cara. Jadi orang nang kawa ingat lawan Allah itu 4 caranya dalam ibadah. Yang pertama dengan jalan bacaan. Ketika kita bacaan Quran kali baca, zikir kali baca, tasbih kali baca, bisa dengan sebab bacaan tadi kita ingat lawan Allah. Dengan sebab bacaan. Ya leh. Nah, amunnya kita kada bacaan kada ingat, ketika kita bacaan ingat lawan Allah. Berarti sebab bacaan. Satu. Kemudian ujar Imam Ghazali yang kedua, kita bisa ingat kepada Allah dengan mengetahui maknanya. Bacaan kita baca cuma kadang-kadang kemanakah juga pikiran. Yalah inggih kayak sembahyang kadang-kadang ada kerasaan tuntung Fatihah. Kada kerasaan sarakaat sudah. Berarti kan hati kemana? Cuma ketika tahu maknanya maka bisa juga mendukung kita kawa ingat lawan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu maknanya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ingat lawan Allahan, ingat langsung. Kenapa tadi? Karena tahu maknanya. Jadi bagus saja Bian. Kita mengaji makna-maknanya bang, bagaimana? Ada alhamdulillahi rabbil alamin. Apa artinya? Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, penguasa hari kiamat. Nah dan seterusnya. Itu contoh-contoh. Nah jadi kita paham maknanya, termasuk maulah kita ingat kepada Allah. Itu yang kedua. Nah kemudian yang ketiga, di antara nang maulah kita ingat kepada Allah adalah merasakan di dalam hati kita dengan dipaksa. Jadi ada ketika kita kawa ingat lawan Allah dipaksa mudil ditekan hati kita nih supaya ingat lawan Allah. Nah jadi kawa juga kayak itu. Nah yalah inggih kita nih rancak benar kada ingat, lalu bakintip-kintip lah kita nih merasakan supaya ingat lawan Allah. Kawa juga ngarannya ada di dalam hati kita cuma dengan dipaksa. Nah itu bisa. Nah yang keempat yang terakhir dari Imam Ghazali, ada Allah Ta'ala di hati kita dengan ketiadaan dipaksa. Ada juga. Nah itu hebat berarti adalah. Nah ini jadi kembali yang pertama, kita banyak berzikir, banyak bertasbih supaya banyak ingat lawan Allah juga. Nah karena di antara ingat lawan Allah caranya dengan membaca tadi. Nah jadi baju situ bacaan yalah inggih. Inggih. Tujuan kadang-kadang yalah bacaan dian rancak kada ingat tadi. Apalagi kada bacaan. Nah yalah inggih. Nah kembali. Jadi itu 10 macam di antara zikir tadi imbah subuh tadi. Terus dan ulang-ulang olehmu tiap-tiap satu daripada sekalian zikir itu dan tasbih itu dan doa itu dengan 100 kali kah? Banyak 100 kali. Atau 70 kali atau 10 kali, yaitu sekurang-kurangnya supaya jadi perhimpunannya itu 100 kali. Nah, jadi nang tasbih tadi baca sekali-sekali bisa. Yalah inggih. Atau misalnya 70 kali bisa juga, atau 100 kali bisa juga. Nah inggih. Terus dan lazimkan olehmu segala aurat ini atau wirid-wirid ini, serta jangan engkau berkata dahulu daripada terbit matahari itu, karena tersebut di dalam hadis Nabi kita Muhammad SAW bahwa yang demikian itu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya budak daripada anak Nabiullah Ismail, yakni mengucap akan zikir yang tersebut itu kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari, padahal ia tiada berkata-kata, ia terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya daripada anak Nabiullah Ismail. Nah, gitu. Ada fadilahnya ketika kita berzikir bawirid sampai timbul matahari. Nah, fadilahnya ujar Sidin diambil dari hadis Nabi juga, yaitu napa pahalanya memerdekakan budak 8 orang. Ah, yalah ini ganal artinya nih. Yalah ini ganal luar biasa.
Nah, jadi intinya apa? Banyak waktu kita diisi ibadah kayak itu. Yalah inggih terlebih-lebih di waktu imbas subuh sampai timbul matahari. Nah, inggih secara umum waktu apapun inggih diperbanyak diisi dengan ibadah lah. Nah, inggih. Karena jelas sudah kita Allah Ta'ala menjadikan kita sesungguhnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tadahlah. Kita dijadikan Allah manusianya kah? Jinnya kah? Barataan dijadikan Allah untuk beribadah lawannya. Nah, cuma yang menghalang kita beribadah nih banyak. Itu halang. Nang menghalang kita nih beribadah banyak. Padahal Tuhan menjadikan kita inggih pun terus nih beribadah. Yalah inggih asalnya toh dijadian Tuhan. Cuma ketika sudah jadi banyak juga kada beribadah. Kenapa tadi bayar sudah jadi manusia kada beribadah? Karena namang ganggu ada 4 diantaranya. Yang pertama nang maulah kita enggan beribadah, 1 dunia. Dunia lah inggih macam-macam nih. Pahumaan, kabun, toko, kantor, kan dunia beratan nih. Nah itu nang maulah kita jadi kada jadi beribadah. Nah, jelas benar kita jelas. Pastakana kadang-kadang alang-alang hendak bulik alang-alang. Yalah inggih di pahumaan hendak bulik di kabun alang-alang timbul kada sembahyang, timbul kada sembahyang berjamaah dan lain-lainnya. Han kenapa gerang? Karena ada nama halangi kita beribadah dunia. 1. Kemudian yang kedua nang menghalangi kita beribadah napa? Manusia. Siapa? Misal anak bini. Misal aja. Ya. Cuma berapa banyak kan anak bini itu menolong ibadah. Cuma ini misal nama menghalangi ibadah. Lagi saurangan syukur-syukur kau aja sembahyang berjamaah. Ya lain kau aja menuntut ilmu. Kau aja bawirid. Sudah babini kada terlihat lagi. Wiritan napa wiritan terbangkalai. Camuh wiritan sudah. Kenapa lain gawian? Lah inggih banyak hal lain sudah duga. Nah macam-macam. Makanya tadi penghalang beribadah manusia. Inggih beanakan pulang, makinnya pulang. Lah camuh pulang makinnya. Misal aja Bang. Yalah inggih artinya apa garang? Berarti karena manusia kan banyak. Cuma ada juga banyak yang menambah ibadah. Lagi saurangan pina pangulir, bayu sudah babini, becangkal. Mintoha imam pang cangkal ya pak sembahyang misal aja Bang. Yalah inggih salnya bini penyembahyang nang asalnya kada cangkal semuanya penyembahyang bini sembahyang terus. Nah itu kan yang karena menambah ibadah. Cuma ini contoh nang mengurangi ibadah manusia bisa. Nah yang kedua tadi pertama dunia, kedua manusia, yang ketiga nafsu. Nah kita sebenarnya disuruh Allah Ta'ala beribadah inggih pun padahal kita ini padahal inggih pun yalah inggih lagi halus sudah janji kita beribadah Tuhan inggih aja. Cuma ketika sudah jadi manusia gana ada nafsu. Nah nafsu ini nang maulah kita jadi kada beribadah. Karena memang nafsu sedia kalanya dijadikan Allah memang inya kada taat lawan Tuhan. Itu aslinya tah. Inggih kecuali karena nafsu nang menjadi nafsu nang tunduk ketika sudah dilatih. Nah, tuhuk latihannya rutin kau menggawi dipaksa terus nih nafsu ini padahal nang nyaman awak lapa maghribnya nyaman apa di rumah berabah misal karena seharian lapah sudah bagawi yalah inggih cuma dididik nafsunya dilatih nafsu ada apa nafsu inggih kada tiap hari juga yalah inggih banyak nang kosong di waktu. Nah lalu napa padahal anak istirahat dipaksa. Nah itu kan dilatih sampai karena nafsunya tunduk. Tiap misalnya yalah imam maghrib rutin doh Bang sudah. Padahal anak istirahat cuma kadang-kadang lagi istirahat kenapa nafsunya tunduk sudah. Nah cuma tadi kembali itulah nafsu ngarannya. Jadi nafsu kita nang hendak santai. Hendak rami-ramian lah inggih kada hendak beribadah karena beribadah tu lapar, puasa tu lapar, sembahyang tu lapah. Yalah yang bersedekah tu buang duit itu nafsu tak? Yalah inggih. Cuma kita sudah tadi dilatih lawan ilmu dan sebagainya yalah inggih. Nafsu. Yalah inggih biarpun balapar yalah inggih cuma manfaatnya banyak nafsu misalnya madahi nafsu nih. Yalah inggih di antaranya apa? Supaya awak sihat puasa. Misal dah pahalanya ganal pulang.
Inggih wahai nafsu biarpun sembahyang tu lapah. Nah cuman apa Allah Ta'ala mewajibkan sembahyang kan memadahi nafsu dikarasi tarus nih. Nah yalah inggih. Jadi kembali nang mahalangi kita beribadah ni nafsu. Nah maka nafsu ni ganal benar. Yalah inggih, nafsu ni ganal benar. Yalah inggih. Bahkan nafsu ini tiap-tiap sesuatu nang kita katujui itulah nafsu. Lah kadang kita katujui ibaratkan lah nang ngaran nafsu goreng malanda kan katuju banget. Bulan puasa kada bau puasaan katuju benar itu. Nah yalah inggih dan lain-lainnya inggih ibaratnya apa hendak babini kada bajujuran katuju benar banyak aja halah nah macam itu. Nah itu nafsu ngarannya. Nah gitu yang ketiga. Nah yang keempat menjadi pertama dunia, yang kedua manusia, yang ketiga nafsu, yang keempat syaitan. Nah ini nama ganggu kita nih syaitan. Maka syaitan ini harap benar. Habis saya sudah. Yalah inggih syaitannya harap benar. Cuma tetap adu mubin, musuh nang nyata dulu syaitan. Nah inggih cuma harap ini. Nah makanya tadi sampai ada timbul kata-kata kita memiliki musuh yang akan terlihat yaitu syaitan pasti kalah. Yalah inggih. Cuma kita minta pertolongan lawan Allah nang musuh kada melihat insyaallah menang aja. Nah yalah inggih. Jadi Tuhan ya kita lagi apa minta tolongan Allah Tuhan Allah nih. Ini daripada godaan syaitan. Syaitan ini hebat. Ya mungkin ada kelas-kelasnya lah. Kalau kelasnya kelas SD nyaman aja mengganggunya. Mungkin gangguannya demikian. Kalau masih SD, istilah SD toh. Ini kita anak-anak SD gangguannya mungkin jangan sembahyang, jangan puasa, jangan beribadah. Kayak itu aja gangguannya. Karenanya kelas SD-nya. Karena ada pulang syaitannya kelas SMP, kelas SMA, nang tinggi lagi beribadah biar jadi beribadah kada kawa, soalnya kada kawa ditegah lagi. Si pulan ini kada kawa lagi diganggu supaya jangan beribadah. Kenapa ini hebat sudah beribadah kayaknya. Cuma syaitan lagi meraja akal di dalam beribadahnya kayaknya pulang dibisikinya pulang sambil bersedekah. Kenapa dibisikinya di hati banyaki lagi supan lawan kawan-kawan saya itu juga jarhan. Berarti kan timbul napa udah kada ikhlas sudah. Inggih sembahyang lawas lagi sembahyang jar ayat panjangi lagi. Kenapa supan tadi pada kawan jar. Nah berarti kan ikhlas pulang, riya pulang. Kan itu karena gangguannya syaitan itu hebat. Nah, jadi omnya hebat sudah kita beribadah nih hebat lagi nya kan manggoda. Jadi makanya kita tetap yalah napa berserah diri lawan Allah. Inggih jangan merasa harap jangan. Lah jangan merasa selamat sudah jangan. Tetap aja kita berserah lawan Allah sepenuhnya. Ibadah tetap kita gawi, tawakal lawan Allah tetap dijaga. Jangan hilang lah. Nah kembali paslun fi adabi ma ba'datul syamsi ila zawal. Insyaallah akan datang pasal pada menyatakan adab-adab gawian sesudah timbul matahari. Insyaallah akan datang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga diberikan Allah kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberi taufik hidayah kau mengamalkan dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma adilkan niyyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.